Koordenadora Jerál Komisaun Nasionál Covid-19, Odete da Silva Viegas, hato'o lia hirak ne'e liuhusi konferénsia ba imprensa iha Ministériu Saúde semana ne'e. Odete informa, timoroan ne'e bá hela semana rua iha Atambua, Indonézia, depois fila mai Timor liuhusi fronteira Sakato, hamutuk ho nia kolega na'in-hitu. Aleinde pasiente Covid-19 ne'e, inklui nia kolega na'in-hitu seluk, ekipa vijilánsia Ministériu Saúde dezignadu ona ba iha Hotel Oipun, RAEOA. Hakarak mós informa ba públiku katak ita rejista tan kazu pozitivu foun ida iha loron 28 de janeiro. Sidadaun timoroan, seksu maskulinu, idade 15 anos, la iha sintomas, signifika sidadaun ne'e la iha isin-manas, la iha me'ar ka inus-been. Viajen ne'ebé mak sidadaun ne'e hala'o husi Timor ba iha Atambua, iha 4 de janeiro, bá hela semana rua iha Atambua. I fila fali husi Atambua iha dia 18 de janeiro, mai iha Wini, toba iha Wini loron rua. I tama tuir fronteira Sakato, hamutuk ho kolega na'in-hitu, sira na'in-ualu, tama iha fronteira Sakato, i ekipa vijilánsia foti sidadaun ne'e ba iha fatin karantina ne'ebé mak dezignadu iha RAEOA, Hotel Oipun. Totál ema ne'ebé maka karantina iha hotel ida-ne'e hamutuk 64 pessoas. Na'in-ualu mak tama legál, i na'in 54 pessoas maka tama ilegalmente. Prezidente Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, Arsénio Paixão Bano, hateten, fronteira entre RAEOA ho Indonézia, sidadaun timoroan kontinua tama sai ilegál, maske pesoál seguransa sira halo seguransa iha fatin refere. No daudaun ne'e timoroan hamutuk na'in 64 mak okupa hela kuarentena RAEOA, tanba tama ilegál husi NTT, Indonézia. Ita-nia servisu saúde nian ho polísia fronteira sira detekta ema timoroan ruma iha liu dalan ilegál ka dalan legál. Wainhira sira detekta dalan ilegál, ita difisil atu duni sira fila. Saida mak ita bele halo, ita akompaña sira, lori sira ba karantina obrigatóriu. Entaun, ida-ne'e mak ita bele halo. Difisil ita atu duni ema sira-ne'e fila ou labele husik timoroan ida ke mai ba Timor. Seguransa metin, ha'u hakarak hato'o ba PNTL nia servisu maka'as iha fronteira, liuliu iha Oekusi, sira mós halo servisu hamutuk ho autoridade, ho servisu saúde sira, halo checkpoint ba sira ne'ebé mak la uza máskara, sira mós halo vijilánsia nafatin iha fronteira, ne'ebé ha'u hanoin tanba sira-nia vijilánsia ne'e mak ita kaer beibeik sira tama ilegál, movimentus ilegál. Totál pasiente ne'ebé pozitivu Covid-19 daudaun ne'e baixa hela iha sala izolamentu Vera Cruz, hamutuk na'in 19. Husi númeru pasiente ne'e, ema estranjeiru na'in-tolu no timoroan hamutuk na'in 16. Ministériu Saúde apela ba públiku, entidade hotu, atu nafatin halo vijilánsia másimu ba ida-idak nia an, família, viziñu sira, hodi aplika medidas preventivas, hodi uza máskara, fase liman beibeik no distansiamentu sosiál. Almeida dos Santos, Aniceto Leite, GMN.